Jai Masih, praise the Lord, shalom. Moi Pastor Raj Chetri, apni khan sob jon ke bi Jisu la naam te salam koi ase. Aru aji apni khan laga beech te moi Ishwar la kotha ani ase. Aru moi biswas kuri ase apni khan sob jon bi etu message dwara apni khan bless hobo. Ketiaba apni khan feel kurise na kura nai ki Ishwar tu hoile silent ase na? Apuni Ishwar ke modot nimite apuni mate, hoile bi eku change nishina na dikhe. Apuna Bible bi apuni khuli ase, hoile bi apuni eku answer na pai. Aru apuna mon tu hoile apuni khali nishina hi feel kure. Hobo pare ki apuni Ishwar ke koise bi hobla, "Ishwar, apuni kote ase? Kile moi ke nahune?" Apuna jibon te apuni etu bi Ishwar ke koise hobla na? Aru jodi apuni eneka feeling pra apuni jai ase, eneka bhabana pra apuni jai ase koile tu, moi apuni ke kobole mon ase that you are not alone. Apuni ekla nohoi de. Bible te saise koile, David ke tu hoile Ishwar pra tai laga mon nishina tu dusra ekta manu koi kena ase. Tai nijor bi Ishwar ke same question kura laga ami khan Book of Psalm chapter 13 verse 1 to 2 te ami khan pai. Tate David pra Ishwar ke koi, "O Ishwar, O Prabhu, ketia tak apuni moi ke pahoribo? Ki apuni hodai din nimite moi ke pahoribo niki? Ketia tak apuni laga face tu hoile moi pra lukai kena rakhibo? Ketia tak tu hoile moi laga mon tu hoile shanti te na thakibo? Ketia tak moi laga mon te dukh bhugi kena moi thakibo? Ketia tak moi laga dushman khan tu hoile moi pra bi ucha hoi kena takhan jai thakibo?" koina David ekdam mon dukh pra Ishwar ke huda laga ami khan pai. David tu hoile bhoi lagi kena etu kotha ke tai koa laga thaka nai. Hoile bi tai ekdam honest hoi kena Ishwar ke tai koise ki tai ki feel kuri ase. Aru apuni aru moi laga jibon te bi ami la mon te ki ase, honestly ami khan Ishwar ke rakhibole zaruri ase. Kile koile Ishwar already jani ase to ami khan la mon bhitor te ki ase. Aru ami khan tai ke question kura pra to hoile tai offend nohoi. Ulta ami khan tai laga age te ki rakhibole mon ase, tai ami khan ke invite kure utu rakhibole nimite. Beshibhag ami khan laga jibon te ami khan etu bhabana kuri loi ki Ishwar to silent ase niki, tai moi ke nahune na, tai to hoile moi laga jibon te eku kam nokura hoi jaise niki. Hoile moi apuni ke kobole mon ase ki etu hosa nohoi. Ishwar silent ase, etu laga matlab to hoile tai ami khan ke morom kuribole bon kuri lise, etu bi nohoi de. In fact, ami khan laga jibon te Ishwar pra jita dangor kam kuribole bisare na, titya ami khan silent moment pra hoi kena jabole laga hoi. Bhabana kuri sabi Joseph laga life. Kiman sal tu hoile tai laga jibon te tai bhabana kurise hobla ki Ishwar silent ase. Hoile bi Ishwar tu hoile silent thakia nai. Ishwar tu hoile background te tai kam kuri thakise. Ishwar tu hoile each and every detail tu hoile Joseph nimite tai arrange kuri thakise. Ishwar tu hoile prepare kuri thakise ki Joseph ke tu hoile ekdin ekdam ucha te tai rakhibole mon ase. Etu nimite Ishwar pra tu hoile background te tai kam kuri thakise. Joseph bi ekbar nimite tu bhabana bi kurise hobla, Ishwar tu silent ase, hoile bi Ishwar tu hoile silent thaka nai. Aru Joseph tu hoile Ishwar ke bharosa kurise. Hobo pare etu nishina apuni laga jibon te Ishwar kam kuri thaka laga na dikhibo pare. Apuni pratna tu kuri ase apuni laga family nimite, apuni laga health nimite, poisa taka nimite, darwaja khulibole nimite. Hoile bi apuni bhabana kuri ase ki kile moi laga jibon te moi change na dikhe, kile moi laga jibon te blessing na dikhe. Moi apuni ke remind kuribole mon ase ki Ishwar tu hoile apuni laga jibon te kam kuri ase de. Ishwar tu kiba apuni laga jibon te tayari kuri ase de. Hobole pare apuni tai laga hath kam kuria laga etia na dikhi thakibo pare. Hoile bi Ishwar tu hoile apuni laga jibon te tai kam kuri ase. Apuni laga story tu tai etia bi likhi ase. Biswas kure koa laga matlab tu hoile sob kotha buji ase, etu ke hi biswas kure etu nohoi de. Biswas koa tu hoile moi jitia eku nabuje, jitia moi eku kotha ke understand kuribole napari ase, titia bi moi Ishwar ke trust kuribo. Biswas koa tu hoile etu ase de. Biswas koa tu ki ase koile, moi laga timing ke nohoi, moi Ishwar laga timing ke moi bharosa kuribo. Etu ase. Biswas koa tu hoile moi laga buddhi ke nohoi, moi Ishwar laga buddhi ke moi bharosa kuribo. Biswas koa tu hoile Ishwar laga morom tu hoile moi nimite ketia bi change nohoi. Etu biswas kuria tu ase. So, etu nimite aji moi apuni khan ke kobole mon ase ki apuni laga life te etia silence season pra apuni hoi kena ja ase niki? Moi apuni ke kobole mon ase, pratna kuribole nacharibi. Ishwar ke bharosa kuribole nacharibi. Aru apuna jibon te apuni silence pra hoi kena ja ase koile, utu silence pra tu hoile apuna jibon te apuna laga mon ke convince kuribole nadibi ki that Ishwar tu apuni ke pahori jaise. Nai, Ishwar tu apuni ke pahoria nai de. Aru tai tu hoile apuni laga story ke likhi ase. Tai apuni laga testimony ke likhi ase. Tai apuni laga jibon te aha laga din te ki hobole lagi ase, etu sob ke tai prepare kuri ase apuni laga jibon te. So, etu nimite aji moi apuni khan laga jibon te kobole mon ase ki Ishwar tu hoile apuni ke pahoria nai. Apuni bhoi khabole kam nai. Apuni laga jibon te apuni mon chutu kuribole kam nai. Biswas apuni laga dangor kuribi, aru apuni laga faith tu hoile Jisu phane thakibi. Apuni laga focus tu hoile Jisu phane thakibi. So itu nimite aji moi apuni khan ke encourage kuribole mon ase ki silence pra apuni laga heart te bhoi ke anibole nadibi. Silence pra apuni laga mon te biswas ke kamjor hobole nadibi. Hoile bi apuni laga biswas ke aru bi dangor kuribi. Apuni laga focus tu hoile Jisu phane rakhibi. Ishwar laga bachan ke khulibi, bachan ke biswas kuribi, bachan laga upor te apuni khara kuribi. Aru moi apuni ke hosa koi ase, ek din apuni piche kuri kena sa time te apuni kobo ki, "Oh, Ishwar tu hoile silent thakia nai. Tai tu hoile moi nimite tayar kuri thakishe, moi nimite prepare kuri thakishe." So aji moi apuni khan ke kobole mon ase ki apuni jote bi ase, jenika season pra bi hoi kena ja ase, remember ki Ishwar pra apuni ke pahura nai. Ishwar tu hoile silent nai, tai apuni laga life story ke, apuni laga testimony ke tai likhi ase. Ishwar ke bharosa kuribi and keep walking in his will. Ishwar pra apuni khan sob jon ke bi ashish kuribi. May God bless you. Bye bye.